pinibirta arjuitha pinibirta thanbang pi nili monjirong pipi aprang si birtam ton penche pajir mi dam de aprang prang birtam kumpi arjuponitha Arlo sormati UPRF ami thangang bongka cheteng khenga jok inut apran kedamna inut ahemipi sikarong hangpi ningkan kriphoso silo keso kepangji koila mati lapen chotiana adang BBDC atowar akungkung kepan kepang thaipon Elvin timung amek kachechar chepen kesung thektik abang phu CM along kerap kachohang pon birtam kumpi arju igderapi puthot birtam tompen chepajir mi dam sena Bukajan Police Station ke parlo Karbi Anglong hawar khengping bung along jakhong ni phai crazy adap kang thang apor arlo sormati UPRF atum amithang angbong ka cheteng khengpen helikachi abajok UPRF maiphu manggen kholho urfe birappan apran ke damna birta kelong duna tengke ki thitang arpum postmortem aphan Bukajan Civil Hospital pen dipu ansi banlo Pirthemunit atum akayalong ahut pen keso kesung ning ke oi ning karong anuten akayalong ta arni nang kile roklote chechak nang koktiti bonta bang kesung ke duk ke boy ahut kirap ki pidona bang aling ke munit pen lapen arnam pen ahir jume dove kedam tang suri hinira trok pen lo la soke pangji ke chengke hala so hut tangka kiri pia bang kavia joini se chilang mo vedatsi non puanta chechak nang domlo ke choke jon ahormu pen chenglok koilamati presbyterian missionary atum pensi piniar nianta kera pipon bomlo lapen alang linang ke chethandu na tengke nili VDC chairman abarim Timothy Teron All Nilip Youth Association atum lapen kaprek ning ke mebang phubang phiatum ta kahumri dampen kerapta pipajer dam bomlo alang linon amat hemisi bang ke thom au somar bang hini atumsi loke charli angkor lang pusita asar pike soke pangji ke tirok ajoine loke charli ington nang koklo aklenga bang amen Rahul timung ingdeng hini an charli si ington nang koklo lapen aki bia bang waisong timung ke school si dunlong le detlo lasi komat ne ning ke me bang phubang phijong si kajin sopen kera pon thekji asonte messenji pusi chethan pon Nilipen Anilson Rongphar News 10 for Karbi Anglong Sikarong hangpi te nang lige kiso ke mentu ba ningkan bana lige pene ingkan ke ningkan krip holo di te nang tum hem si bang andala si pen ke bangko hem si pen bang pho di te nang li kiso puthak ke kichu kijun phan ke nang li komama tum sinang pibom ya la non ke dam tangan bang ke missionary si nang rabo missionary koilamati presbyterian missionary itu kichu kijun mane sang han pen chenglok atum sinang lang hem dot lawan ya la atum sinang lang bom lo di perin tan nang pima kadang ton han thai di ton lo te nang li la bang so kiso nang kelang phan la pen missionary pen akaprek atum tanang li phan nang kang jin so ason nang pi piji ra son do ma do kedam tang aning kana bang ke hala bol buthar army tum ta tang ka suri pholo la pen mor puluni army tum man ta suri thong kep lo la pen ke la police atum suri thro na ra la pusi samar handa missionary astor bangsa hana po mor bani ni la te nang chon po te non ma lom ke chodap pini lom ke nang li tum ke kichu jo na son ke duma ba ani si mor bani missionary astor mi man sang ang thon na pen han kerasin sabon yang tu tang te la somara tum ke lo chali bomma mante chali le ni liti ro pa ni la klai mang ta apran ke ini ala ni limitan ni ti thon ke mani li bang ti ro lo
Hala nili hamas kor bangta vidyal ko nang lanawa ang vidyal ke hamas tapling ang tatong vidyal te nang men sono Rahul rahur singnar Timung rahur timung te nang lo por hi ke kon ang deng ini class 2 komentu ningkan men nang school kairi ke ini pa ang kan kepo ningkan kep lo school kidun nong le di te la nang bong men pula Bay Song Timung wai song timung nang school dun mandun da donde te nang narsuni pipia kam no klem ke hemlock se do nang rahul pia kam no nang klem ke Negala Hidi itu di gidun ke la nang pai phan kilana Lakhain koira phonilip MSC constituency ke parlo tovar henlo monit atum ache thia bonglo tovar jong si kopine ka phere ponmeme asondo kokle pute monit atum kedam kewang asapso akisung do kokta hai la pusona por hut koila mati lapen chotiana adak BBDC atovar adak aing namajo phere meme monit atum ingnar lapen bongkrui kache tongpen phere meme pen akeng phu claim et anta dolo Lapusona porahut Chingrum Youth Association maipu jirsong tokbi lapen ari sanghwa tum lapen nilip aro Student and Youth Council amaipu Rupsing Phangcho atum chetongdun lapen Koilamati Development Committee amaipu Longki Phangcho Modon Kathar lapen kaprek party klembang phuatum ta aluhiman pengpen chetongdun Lapenan parta nilip ahawaralong koson pensi kaching thurpon thekji mapu kaiki apor kama thapon ver abangphu manpeng kedo James Phangcho lapen boson rongphar atumta labang sotowar ke panalong chetongdun lapen bidi sore haihoyalam chethan chimun pon ahok labang sotowar ke ingnamapi ingnar pen kachipa jogji thanganat abidita ave lasi towar ariri kepan kepang thaipon ke ake meakam lopusi James Phangcho pen CYA maiphu jirsong tok biaphan kachoro pipon nilipen berta pang dakpon Anilson Rongphar News 24 Karbi Anglong Itum nilip CYA Chingrum Youth Association atum chutiana pen kolamati dakalong panbom bang bom sipini anke ni phon pleng tanglo pipot ma flotang te ingnar pen kasik sak akai sameni tum chathan pang lo ingnar pen bom krui pen la pen aduke ke kalong aduk kek along mane hi pen gari bang hi pen bati bang nason chetheklong le pen kaching koi kachetong nason to pik la pen jeni sin tum klempon bomlo our nilip CYA youthor bra ami reserve tur koilamati to chotiona reserve tur 5 kilometer bisi hobo ami youth hoi falor bra hati bag sak manubur log pai rastat manubur athu ঘা হৈ থাকে কষ্ট পায় ভয়তে সেইকাৰণে আমি মানে CYA youth হৈ আমি হাবিটো সাফা কৰিছো ৰাস্তা কিনাৰ যাতে আগলে আমাৰ ৰাস্তাটোত অখান্তি নহয় হাতী বাঘ ভালুকৰ পৰা সেইকাৰণে আমি ৰাস্তাটো কিনাৰে হাবিটো সাফা কৰি দিছো Duarbagori constituency ke parlo Deihori Songron Terang Arong Amekar Elvin Timung Amekawi Kisung Pik Angbongpen Puthot Sorkari Gaubura Ake Hai Khorsing Hanse Kahumri Dampen Puthot Karbi Anglong Keja Kithe Kiding Manpeng ke doning keme CM Tuliram Rong Hangaphan Kirap Johangpon Alang li chor lapen alang li somaratum kecho kijun keto ke thak adem anta avedetlu alang li Amekawi joini alang li bihek ahut pen non puanta pirthe kangting kathe ang chechar don de detlo lasi prabjen pen ke ravek jiaphan CM Tuliram Rong Hangaphan choning report nili ke bange ason ho nili ke dehuri iria gangbora lo we phis tame nanglong ki bang nangji nang kerap nangji ke nili adai duros tame nang rap thek de lo la corona pena jaini aposi ahok lo nang li ke do muve ke chu muve ke sak thi dung lo ni tum ta chini lo achi nang li tame Karbi Anglong autonomous constituency am phan ko pine ka chathan ji ka chuning ri ji do pro tangte nang li phan apor nang pilo nang li chathan ik tame ahok lo nang bra ke hai nang ni phanang kar ke nang phan ka churu par pik lo
nang long alam her jumia si padona nili non kidoke daihuri songron terang ro non nili do nili usahen nili chirudun pen ke pirthe homoi sa non lambang so corona pen ai jok ni tum ke chulong ni ke junong ni pen cheng lok pen ke nili ke ha bihek pen ha jok bu pen si meka ka si char si por si nili tangka poisa ke churi dunia war saita bi na san thak si na kado we monita sinyalam na sin lo nil hema so sida mila pane bang son la heri keri tagali sida me anam nang pachor ande ke pusini tum puchulong chong iten nilu sa hem di puchidun from lo asan si nilige non yetum Karbi ANGLONG tunimas konsil ahin CM CM phan sita me alangi phan sita me nili sita me anso se suri kardom pajir si alangi phan kado ko we nili phan sita me kopine son bak nang kerap di awar sai alangli doji malaho por alam mang si nili mata kar ilo na si ahem ne dam tani ke dam thek the na si alang phan si churo lo langli isan bak kopine awar sai nang pima mansi Hemris tame na liya bida lang Tabe epen ke niliu sat nongi chido Pinya berta ke langs kanton pon iglok domin thak me kardong.